Izzot ola gorbo ókkol, ar maccátara, ar añárar bái ar bóinain ókkol, onora beggúnore añár torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ar dilor bútottun estokbal gorá zar. Aijja Rohingya Academic Research Institute or torfóttun uggwá refugee law buli hoiyóre uggwá course, ek maccá uggwá course, ibáre diyóre ze báiyain gúne naki course ibáre furussaf goríyóre baade entán diyóre fas óiye, báiyain ín beggúnore cúde certificate dibolla no, ítarar ziyán naki mehénnot ar arzu tamanna ziyán asé, yíanore honor goríbolla bóliyóre program ibáre, mojlis ibáre kayem gorá óiye. Toi onora becá beci kimoti hás ókkolore ar beci kimoti thaimore kurbani goríyóre mojlis ibár mazé thaimor uore házir óiye de yíanor mazé añí ar fura Rohingya Academic Research Institute ottún dilor bútottun onorare cúkuriya zana zar ar mubarak. Toi program ibáre hás gorí yá hoibár age añí sinno di, añár nam óilde Muhammad Siraj. Añí Rohingya Academic Research Institute or mazé research department or mazé director hísabe añár zimmare añí adai gorí. Toi añára báfiyóre zehón añára refugee, ei hísabe program ibáre báfiyóre añára uggwá course ibáre develop goijjílam. Design gorónor baade añára apply goríbolla bóliyóre, mani Facebook añárar official page ottún announce goijjílam. Te ére 500 ottún aró beci fuainde course ibálla apply goijjíl. Én bútottún añára saisi ére 275 zon faicílam. 275 zonor bútottún course furaiyóre entán diyé de 106 zon fas óiye. Én bútottún 56 fua in person certificate loibolla bóliyóre toiyar óiye, ar kessú online ttu loibolla toiyar óiye. Toi zará naki ítarar ekkán arzu tamanna mehénnotore ítarar action loiyóre deháiye, action loiyóre deháiye mani ítara certificate ore in person loibolla aijja mojlis yíanor mazé házir óiye de yíanolla onorare beca beci cúkuriya ar mubarak diya zar. Te course ibáre añára develop goijjí de añára zehón refugee, refugee hísabe añárattún refugee loiyóre ziín naki kaida kanun ókkol asé, knowledge ziín asé, inore fottí uggwá refugee ttún zanon gán zoruri de yíanolla bóliyóre, foroz de yíanolla bóliyóre course ibá develop gorá óiye. Kiyólla hoilé, mesal dóro ekkán, yían ekkán garir rasta. Hello? Yían ekkán garir rasta dóro, te rasta yíanottún uggwá fua áñri zargói, ekkán gariye fua ibáre mari diyé dóro, uggwá accident gorí diyé. Te añára beggúne fua ibáre dóriyóre WFP solir ofisor mazé golai di. Ham óibo né? No óibo. Ibáre diya foribó, tará to hospitalot añára di de WFP r ofisot. Kiyólla di de? Añárattú ekkán yían endilla ekkán elóm nai de, fua ibáre añára hoçé dile fua ibá dabai gorí fari de, añárattú ki nai, zehón elóm yían nai. Añára zodi elóm zaitam, fua ibáre hospital ditam. Yá añára refugee, refugee añárallai abas tulibállai, añárar hókollai matibállai zodi añárattún haz gorá foré noilé advocacy zehón ekkán, añárattún agottún background ore buza foribó. Zodi background ore no buzí de óile, zendilla naki fua uggwá garir mazé accident óiye de fua ibáre añára WFP solir ofisot golai di, yá añárar hotá iín endilla right zaga mazé no zaibo, hon zaga mazé hon hotá hoór yían ki sói gorí añára no zaniyum. Te etolla program ibáre añárattún ki lage de añárar abas ore sói gorí, ze zaga mazé añárar abas ore tula foré endilla zaga mazé tuli faribólla bóliyóre, añárar youth ókkolore skillful banaibólla bóliyóre, dhoilla bodhoilla field or mazé expert banaibólla bóliyóre, añára program ókkol di, en bútottún uggwá ibá program diya giyé de. Toi refugee law en hoilé, refugee law ibáre foila cúruttún, zeéñtte naki World War II cúru óil, World War II cúru óiyore ibá World War bondó ónor baade duniyair dec ókkole báippe de, Europe or mazé ela million million refugee ókkol óiye goi, de to de óiye, decor bútore endilla displace óile beca beci manúic ókkol accíl, World War II baade. E time or mazé dec ókkole báippe de, zehón manúic ókkol beci refugee ói giyói, ítara decor mazé wafes zai no farer, zai no farer moto hodún dece báfiyóre, ítara hoó de añárattú legal system ókkol, legal framework ore toiyari gorón gán zoruri, manúic inore keéngorí añára ítarare hefazot diyum, keéngorí ítara jane basi fare, de endilla añára zin basic right ókkol asé, refugee right, inore diman hoiyóre uggwá refugee law re ki goijjíl, ítara establish goijjíl, ziba niki 1951 or mazé. Toh 1951 or mazé refugee law ibare ítara establish goijjíl de, cúde European country zin accíl etolla. Ammá ta 1967 or mazé uggwá refugee movement óiye, toh ei duniyar oinno dec ókkole hoódde, oinno dec ókkole toh refugee law hoiyóre, refugee law ziba niki UN 1951 or convention ziba asé, convention ibare aró extend goríyore, ibare uggwá 1961 or protocol, ziba niki universal, ziba loi niki refugee law ibare universal banaiye, sára duniya gagura apply gorí fare, estemal gorí fare, endilla gorí banaiye. Toi program ibáye onoráre kucómme ek mac foijjonto cíkaiye, onorá zano. Ki cíkaiye hoilé program ibáye hontaráre refugee buli hoó, hontaráre internally displaced buli hoó, ar hontaráre asylum seeker, ar hontaráre migrant buli hoó, inore onorá bála gorí cíkaiye. Toi añí time zehón bari kelam no zai. Toi hás gorí añáráre duniyaiye refugee buli hoó, kintu Bangladecór torfóttun añára Bangladecór hoó refugee no, añáráre Bangladece recognize goijjé de nai de forcibly displaced Myanmar national, FDMN buli hoiyóre añáráre ki goré, regard goré. Toi endilla goré ken hoilé Bangladecót yián ziba niki 1951 or UN Refugee Convention ziba asé, ibar mazé ítara sign no goré. Ar 1961 or ziba niki protocol asé, 1967 or ziba niki protocol asé, iba to Bangladece sign no goré. To añára zodi ítara sign no goré, to añára refugee right ore tuwaren hoilé, refugee zin hók asé, Bangladece no dile honikka Bangladecor uzu kessú hoi no faribo. Añára hoi no faribo. Yalla ítara signatory no óiye. Yián nonor baade yó Bangladece zaga diye de yián añárattú ki gora foribo, cúkuriya gora foribo. Bangladece zaga no diyó faitto, kintu no dito buli hoggwá law re violate goitto, ziba niki international customary ziba law asé, iba violate goitto. Ar ziba niki Convention Against Torture asé, ibare violate goitto, zodi añárare ere golti no dito buli. Ar uggwá ziba niki International Covenant on Civil and Political Rights ziba niki convention asé, ibare violate goitto. Zodi violate goitto yó, hono duniyai Bangladecóre violate goijjé san hoiyóre kessú gori no faitto. Bangladec de ekkán sovereign state, independent state de holla. Añárattún refugee law iba foronor baade añára buzí faijjí, yalla Bangladece añárare oinno refugee dóri óile boile hók añára no fai. Yiánore añára bála gorí buzí faijjí. Ar añárar hók olla añárattú advocate gora óile hon zaga maze gora foribo de, hondilla gorí ore gora foribo de, yiánore buzí faijjí añára. Mane, usu añára de añárar Rohingyar context ore related gorí ore de sekka. Añárattún bec hom background understanding aiccé kusi baz zoriya. Tará hon zaga maze hon hotá hoó foribo, keéngorí ore right ore maga foribo, yiánore zani faijjum. Hon situation ot maze honnán hoó foribo, yiánore zani faijjum. Hon halotor maze hondilla gorí añárattú sola foribo, yiánore ki gorí faijjum, zani faijjum. Onoráttu monot táki zai fare, Kuran all curriculum ot 10 class ot maze uggwá, too much knowledge make fool asé, iba maze ekkán hotá hoil. If you don't have the sense to act suitably to the time and circumstance of a situation, you may have to go hungry. Onottún zodi thaimor loiyóre, zomana loi, halotor uore solibálla zodi ahol buddí demak no táke de óile, onottún uaicca táka foribo. Yá yó añárattún hon hotá, honnán maze, hon halotor maze hoó foribó de yiánore zodi no zani óile, añárattún uaicca táka foribo, mane ki duk fa foribo. Etolla e hon hotá honnán maze hoibo yiánore zanite añárattún e field inor babote knowledge táka foribo, bec hom. Knowledge inore dibálla buli ore, añárar youth ore expert banaibálla buli ore, nize bade independent decision making gori fare fon, fottí ekkán decision oinno ezone no, añára nizore nize faisala loi fari de, endilla expert banon gán óiye de añárar vision mission. Cúde refugee law maze no, research ot, law ot, advocacy, community service, dhoilla bodhoilla, mani sector or maze. Onora hoi faro, duniya gabura maze youth hodine duniyare habar. Practical mesal saile Bangladesh. Beggún óiye de 35 bosór lama to 20 bosór inor bútore fuain ki gorédde, hás gorédde. At the same time onora mesal sai faro, añárar Rohingya Academy Research Institute or maze ziba leadership council asé, executive leadership council, ibar maze añára beggún youth yián. Ibar maze decision making gorí de beggún hon, añára youth. Harvard University ttún añáráre leccar dibolla professor ai faribó, kintu añára zeén hoói ítara eén gorí faribó de. Yá yó añárar arekkán mission óilde añárar koumoré gulami zindigir báfa no báfi, azadir báfa, nize baze fáisala lowa, nizor hókolla nize mata, nizor abas nize tula, nizor history re nize leká, nizor ziyán lagile nize hoói fara, ar zonoré dóriyoré hoó no fare fán, endilla fottí kemfo kemfo, fottí duniyar kuna kuna, fottí zaga zaga skillful youth banai don, yián óilde añárar ki Rohingya Academy Research Institute or mission vision or bútore ekkán. Ói, añí beci lamba ói ar, beci lamba no goijjum. Añárar zindigi bái boin, beci fuain ókkol accíl ente bútottún, onora zindigi mehénnot goríyoré, arzu tamanna loiyóre, ceremony ibár mazé házir óiyo, emor óre. Ói, onoráre añárar Rohingya Academy Research Institute or torfóttun dilor bútottun cúkuriya, ar onorár mehénnotoré, onorár arzu tamannaré añára ki gorí, beci izzot gorí ar dam di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.